Songon i nang di hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Dison raja ni pamoruon nami, Raja Situmorang Sipitu Ama. Dipasahat do tu hami songon tudu-tudu sipanganon, tudu-tudu marsaudara. Molo tung pe di jolo nami on na rap manjalo ma i tu hamu saluhutna. Boti ma. Jadi, tauduti ma ra. Jadi, andorang so tauduti i tulang tu na marsipanganon, ba, na rohangku tulang marpangidoan ma hami asa jolo dipatorang boru nami ma jo songon parsipanganonta. Songon i ma na tulang. Na uli amangboru. Gabe jala horas. Di hamu boru nami, patorang hamu. Mauliate di hamu boru nami. Santabi di amanta soripada, amanta raja, inanta soripada, dohot saluhutna na mangolu. Alani marsipanganon ma tutu hita. Jadi dison adong do huparade hami, diparade hasuhuton nami sipanganon, alai pas mangan ma amang, nah. Jadi, peak ni sipanganonta, sada ma di jolo ni hulahula, di jolo ni hasuhuton paranak, sada ma di jolo ni hasuhuton parboru, sada ma di jolo ni hulahula. Olo mambilang, mambilang tangiang tong do. Jadi, sada ma di pintu masuk gedung sabola kanan, sada ma di pintu masuk gedung sabola kiri. Untuk makanan nasional atau makanan halal ada di pintu masuk di depan, kiri dan kanan. Jadi songon i ma amang, peak ni parpanganonta, asa rap menikmati ma hita dan selamat menikmati. Mauliate. Jadi songon i ma ra tulang, langsung ma ate, ndang holan marhuling-huling ansa be ate tulang. Sian hami ma bilang tangiang. Jadi on pe, hupasahat hami ma tu amanguda Sintua Sitohang. Di amanta raja dohot inanta soripada. Naeng marsipanganon ma hita. Didok rohangku, tapahohom ma saotik. Di hamu parhobas nami, Gantri, boha, dung adong sipanganonta, dos ma rohanta, tapahohom ma, martangiang ma hita. Debata Jahowa na husomba hami marhite-hite Jesus Kristus Tuhan Sipaluah hami. Gok puji-pujian husombahon roha nami tu adopanmu na so badia i di bagasan manogot ni ari on. Di na dilehon Ho hahipason dohot partingkian di hami, di na mangihuthon, na mangiringkon anak dohot boru ni huriam tu bagas joromi, di na manjalo pasu-pasu pardongansaripeon marhite-hite naposom. Tumpak jala pasu-pasu hasea keluarga na imbaru on di jolo nami, gabe hasangapon antong di Ho. Suang songon i ale Tuhan, di hami saluhutna ro on, pasu-pasu hami. Di na sai marsipanganon antong hami, ulahan nami dope ale Tuhan manguduti angka ulaon nami, manjalo dohot mangalean adat na hombar tu paradaton na lapatan na so maralo dohot. Antong pos roha nami ale Tuhan, lean ma ale Tuhan dame na sumurung di inganan on. Suang songon i nang lambok ni roha di parsinabul ni paranak dohot parboru. Asa mardame sonang, denggan mardalan. Suang songon i nang horong ni hulahula na botoan, lean las ni roha dohot nami masipaolooloan. Antong sahat di ho ma ulaon on. Di na mamungka pasitongaan dohot na manimpuli. Antong ale Tuhan, sipanganon naung rade di jolom, sian hamoraonmi do i dipatupa suhut nami. Tumpak jala pasupasu ma i, mangkorhon hahipason dohot gogo mangula ulaon nami Ho partolongan nami. Pinuji ma Ho marhite Jesus Kristus, Tuhan Sipalua hami. Amen. Asa sititi sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe sipanganon na tarpatupa hami. Sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Marsipanganon ma hita. Boru nami, boru nami, boru, bere, ibebere. Buat hamu jo piring-piring. Buat hamu godang sian ibebere. On ma dengke lompan tu hahadoli nami Raja Pande. Raja Pande. Hahadoli nami tu Raja Pande. Marroha komisi itu. Dengke lompan tu hahadoli nami Raja Pande. Jalo, Bang, jalo, Bang. Jalo, jalo. Dengke lompan tu Lumban Laho. Oke, buka mo, dengke lompan tu anggi doli, tu suhut. Anggi doli tu suhut. Dengke lompan tu anggi doli nami tu suhut. Tu suhut ni huta, na maninta, na maninta. Halo. Dengke lompan tu anggi doli tu Ringo. Pasahat. Ima, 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 ima. Iya. Dengke lompan tu anggi doli Sitoha Muruk. Na uli ala bapa i. Sitoha Muruk, Sitoha Tonga-tonga, Sitoha Toruan. Pasahat tolu. Pasahat tolu, tolu. I luar do ra, nasida bapa i. Anggi doli nami, Sitoha Muruk, Sitoha Tonga-tonga, Sitoha Toruan. Pasahat. Keluar do ra nasida, keluar. Dengke lompan tu anggi doli nami, Sitoha Muruk, Sitoha Toruan, Sitoha Tonga-tonga, Sitoha Toruan. Pasahat hamu. Tu. I luar, i luar, i luar do ra. Sumba tu bae, ane, sumba bae. Pete, pete na boru, pete na boru. Tunggu, tunggu na boru, tunggu na boru. Kalau mau yang itu depan. Dengke lompan tu boru Situmorang Sipitu Ama. Boru ni Situmorang Sipitu Ama. Gabe jala horas. Catering, parrohahon hamu na jo, indahi. Dengke lompan tu bere, bere ni Situmorang Sipitu Ama, langsung ma i, dibasa ma i. Parcatering nami, parrohahon hamu na jo. Indahan na. Boru ni Situmorang Sipitu Ama, na isi be, hokkok be isi. Iya. di jolo ni paranak dohot parboru parrohahon hamuna jo. Indahan piring habis sian on. Jadi tauduti jo. On ma dengke lompot tu pomparan ni ompunta na mora pinahu. Pomparan ni ompunta na mora pinahu. Pomparan ni ompunta na mora pinahu. Pasahat. Dengke lompot tu pomparan ni ompunta Tanda Raja. Ai dia, abang, abang Amanda Mora. Pasahat tu kakak, kakak, kakak. Iya, kakak. Langsung ma i, sekalian ma i na mora pinahu dohot Tanda Raja. Iya. Baru sahat ma hita tu adong dope. Bengkau, bengkau, bengkau piring. Adong dope piring. Pasahat. Dengke lompot tu pomparan ni ompunta Ompu Mamiso. Jadi songon i ma di hamu, na huparsangkapi hami di hulahula nami na di Raja Sibuea. Molo songon na masa i Bandung on, raja nami Raja Bolon taringot tu songon pagori ni sipanganon na hupasahat hami. Jadi laos di tingki on ma nian pasahat hamu tu hami raja ni hulahula songon ulu ni tingki on. I ma pangidoan nami mambahen hita di partingkian di hulahula nami raja i Raja Sibuea. Nah, baik, hamu tu muse. Adong dope, lanjut dope hita. Iyo, lanjut dope hita. Oh. Baik, tu dongan sahuta. Dongan sahuta. Jadi ya, piring nai. On ma dengke lompot tu dongan sahuta nami. Dongan sahuta nami. Jadi songon i ma nang di hamu raja ni pamoruon nami, Raja Situmorang Sipitu Ama. Ia anggo songon jambar mulak, ulu dengke mulak tu hamu, tarsongon on ma na boi pasahat hami tu hamu. Las jala uli ma rohamu na manjalo. Jadi songon i ma nang di hamu boru nami, asa ro hamu tu jolo, asa dongani hamu hami di na manghobasi ulaonta on. Parkatering. Jala hamu jo piring sian parkatering i, piring, piring. Sama, sama. Jala hamu jo piring, piring. Piring sian parkatering. Asa hupangido hami tu dongan parkatering. Mangido hami, baen hamu jo piring jo tu jolo on, asa inganan ni jambar, parjambar. Ia. Boan hamu angka na hombar tusi. Parang dohot piso. Parang dohot piso. Manang na sangkalan pe taho. Manang na sangkalan pe taho. Aha do didokkon tahe bahasa i? Talenan. Dongan sahuta nangkin nga sahat. Ia, boru nami. Daong manjalo. Adong do piring. Antong pasahat ma jo. Dengke lompat tu huria do. Tu huria HKBP Jalan Lurah. Huria HKBP Jalan Lurah. On ma dengke lompat tu huria HKBP Jalan Lurah. Hera i, i dia i do nangkin rahe sini parhulu nasida. Dengke lompat tu huria HKBP Jalan Lurah. On ma dengke lompat tu huria HKBP Jalan Lurah. Jadi baik tu sih. Baen ma langsung tu plastik on ma baen, amang boru. Langsung ma tu plastik on baen. Baen tu sada do. Dengke lompat tu PSSAB cabang Cimahi KBB. PSSAB cabang Cimahi KBB. Huria laho, amanta ketua. On ma dengke lompat tu PSSAB cabang Cimahi KBB. Iya. Basa. Basa, aja, aja, Pak, hula-hula, raja Hutapea. Hula-hula, raja Hutapea. Bisa. Hula-hula, raja Hutapea. Tu PSSAB sektor Padalarang. Sektor Padalarang. Tulang raja Hutapea. PSSAB sektor Padalarang. Sektor Padalarang. Iya. PSSAB sektor Padalarang, pasahat. Tulang raja Hutapea, tulang raja Hutapea. Iya. Bona tulang raja Tambunan, raja Hutapea. On ma dengke lompat tu Parsinabung. Iya. Dengke lompat tu Parsinabung. Lompat tu bona tulang raja Tambunan, raja Hutapea. Dengke lompat tu Parsinabung. Terus tulang rorobot raja Hutahea. No, no. No. Iya. Nama dapat tu tulang rorobot raja Hutahea. Iya. Au dia laho. Parsinabung. Jadi kalau jambar tu hulahula na marhahamaranggi, Raja Sianturi. Lehen tu Kak Marta, Kak Marta, nya, oh, nya. Nya, dengke lopa tu Parsinabung. Tu hulahula na marhahamaranggi Raja Sianturi. Dua kamu, dua. Dua Sianturi. Pasomba do. Ayo. Pasahat ma tu Raja Hutasoit. Raja Hutasoit, saya, saya, saya. Hulahula na marhahamaranggi Raja Hutasoit. Dengke lopa tu bariban ni suhut na marboru Limbong. Dengke lopa tu bariban ni suhut na marboru Limbong. Hulahula na marhahamaranggi Raja Hutasoit. Dengke lopa tu bariban ni suhut na marboru Limbong. Ai dia, Lae Sinaga. Iya. Hutasoit. Nah. Oke. Jadi kalau tung adong dope Raja Nadia. Hami pasti kompos ya dulu. Raja Nadia. Raja Nadia. Hulahula na manjai Raja Nadia. Hulahula na manjai Raja Nadia. Raja Nadia. Dia dulu tunjuk tangan. Ya, Raja Nadia. Terus Raja Sianturi. Pinangido tu dongan parkatring. Asa taruhon hamu jo piring apala 10. Raja Sianturi. Tu parholas ni suhut paranak. Hulahula na manjai Raja Sianturi. Porlu piring na inganan ni parjambaron di hita parkatring. Tu hulahula na manjai Raja Simanjuntak. Hulahula na manjai Raja Simanjuntak. Hulahula anak manjai Raja Hutagalung. Hulahula anak manjai Raja Hutagalung. Itu. Raja Hutagalung. Sama. Sama jambar tu Datu Sabungan, Datu Sabungan. Sibuaya, Sibuaya. Jambar tu Datu Sabungan ni Aji. Datu Sabungan ni Aji. Jambar tu anggi doli Raja Siak. Anggi doli Raja Siak. Tu anggi doli Raja Siak. Di sini, bro. Anggi doli Raja Siak. Tu boru bere ni Situmorang Sipitu Ama, ro hita hu jolo. Tu anggi doli Raja Siak. Dongan ni hamu, dongan ni hamu, boru Situngkir. Boru bere ni Situmorang Sipitu Ama. Nunga jambar tu dongan tubu na adong di Bandung. Boru bere ni Situmorang Sipitu Ama. Dongan tubu na adong di Bandung. Dongan tubu na adong di Bandung. Dongan ni hamu, boru. Nunga jambar tu ompunta. Pomparan ni ompunta Hutakenang, pasahat tu hamu do, Ompu Elia. Terus tu pomparan ni ompunta Nahuda Raja, Nahuda Raja. Pasahat tu pomparan ni ompunta Nahuda Raja. Nahuda Raja. Jadi, songon i ma di hita pomparan ni ompunta Ompu Daud, songon suhut ngolu na pangani tingki on. On ma jambar suhut di hita, pomparan ni ompunta Ompu Daud. Jadi molo tung adong pe na hurang lobi ate, annon pe hita marbagi, alai molo tung adong pe na so tarjou, sada nai hapena. Boru bere ni bere ni si Nahuda Raja. Oke, na singkop be. Gabe jala horas. Jadi anu singkop. Di hita na dohot marsipanganon. Ba songon i ma, tarlumobi ma di hamu hulahula nami, hulahula i Raja Simoyang, boha Raja Bolon. Tauduti ma Raja Bolon. Asa tatutup ma parsipanganonta. Jadi jala horas. Jadi on pe, ala dung singkop do marsipanganon, hupangido hami tu huria HKBP Jalan Lurah. Songon manutup tangiang parsipanganonta, Hupangido hami di bagasan unduk dohot serep ni roha, hupasahat hami partingkian on tu huria HKBP Jalan Gora. Di hita huria HKBP Jalan Gora. Di hita huria HKBP Jalan Gora. Ala naung sahat tu hita partingkian, marnatampak ma hita tu jolo. Songon i ma nang ruas ni buei onom. Langsung ma hita rap tu huria. Alai songon na lehononta AD/RT ni buei onom, bendahara nami tu jolo jo. Oke. Jadi na singkop hita sude. Oke, asa tamulai. Jadi, tema hita parjolo te. Kita dulu. Jadi, di parmusik nami. Songon i ma nang di keluarga besar Situmorang, dohot keluarga besar Raja Sibuea. Laho ma hami sian huria, songon na manutup parmanganon, angka na boi marende, asa marende hita. Tabuka ma mamuji Tuhanta, sian Buku Ende nomor 312 ayat 2. Sada parhata martangiang ma hita. Puji-pujian dohot pamangatian dipasahat roha nami tu ale Tuhan. Apala di bagasan partingkian on, marlas ni roha do hami saluhutna, i ma ale Tuhan, di naung ojak sadari on pardongan saripeon anak dohot boru ni huriam, i ma si Sarjon Situmorang, Tio Eva boru Siboi. Naung dipasupasu nangkiningan marhite panganjori jala marhite naposo. Anggiat ma ale Tuhan gabe ripe sitiruon nasida di jolonami, lumobi di adopanmu na badia i. Songon i ma ale Tuhan di bagasan partingkian on, mangido ma hami gomos, asa tongtong tiruonmu parsaripeon ni anak dohot boru ni huria, i ma Sarjon Situmorang dohot Tio Eva boru Siboyan. Jala tongtong nasida marlas ni roha, berbahagia, jala tongtong unduk nasida tu hata na badia i. Nunga sun hami marhite sipanganon siinumon, tanda ni naung las rohanami di bagasan tingki on. Anggiat ma marhite sipanganon dohot siinumon i, tau gogo ma i tu daging nang tu partondionnami. Naeng udutannami nama muse angka ulaon paradaton ale Tuhan. Ho ma na mamasumasu sian na mamungka sahat tu na mangujungi. Di bagasan goarNamu Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Jadi, sepakat kita. Saya apa mainannya? Jadi, mauliate ma. Parmusik nami. Keluarga, keluarga besar Raja Situmorang, kemudian keluarga besar Sibuea. Songon ro do hami huria di na mangkalashon ala naung hot ripe jala nunga manjalo pasupasu di anak dohot boru ni huria. Songon las ni rohamuna i do nang las ni rohanami huria HKBP Jalabola. Sai Tuhanta ma na pasahathon pasupasuna. Jadi keluarga sitiruon di anak dohot boru ni huria. Keluarga yang takut akan Tuhan, hormat kepada orang tua. Tu hasuhuton bolon, ro do hami sian huria, inang. Di las ni rohamuna i, hutangihon hami, martangiang hami huria HKBP Jalabola. Sian wijk 1 sahat tu wijk 13. Marbedabeda do tempat ni, alai sada do hasahatan ni, satelitna, i ma Tuhanta Jahowa. Pos ma roha ni inang, yakin do ahu anakta si Sarjon on na margoar-goar di keluarga ni Situmorang, songon i nang di keluarga ni Raja Sibuea. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Songon nidok ni situatua ma dohot tu keluarga besar Situmorang, songon i nang keluarga besar Sibuea. Andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor titi ma togutogu ni lombu. Penggeng saur matua ma hamu sahat tu na mangiring pahompu, sahat tu na marnono. Secara khusus tu anak nami Sarjon dengan Eva. Jalan-jalan ke Kuta Bali, jangan lupa singgah di Pasuruan. Dua kami, anak pertama laki-laki, anak kedua perempuan. Satu, satu, Bang. Sahat mangureng leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Bagus sekali. Ala adong naeng sipasahaton nami tu hasuhuton dan tu pengantin, baen hamu jo laguna Arbab. keluarga Situmorang dohot keluarga Sibonga na mangalehon tingki di hami. Hami jongjong dison ro sian Cibubur, amang inang. Hami ale-ale ni parboru, pengantin boru sian Cibubur dan Sampurna. Jadi di sini kami datang mengucapkan selamat berbahagia kepada ito dan lae kami di hari yang spesial hari ini sudah resmi. Jadi semoga menjadi keluarga yang berbahagia dan cepat mendapatkan apa yang diinginkan kita semua. Untuk amang keluarga Situmorang, selamat amang inang. Kebetulan adik kami ini, boru Sibuea ini, boru na burju do. Nah, jadi beruntunglah lae kami mendapatkan adik kami, boru Sibuea, aktif pelayanan di Cibubur. Nah, jala perawat do ibana. Jadi pasti sehat do. Angka keluarga sude pinompar. Nah, jadi di keluarga kami, amang Sibuea dan Bapak Erdita ya. Terima kasih atas undangan lae pada kami. Mungkin belum semua kami hadir di sini. Angka ale-alemuna, adong na sahit, adong na berhalangan. Alai tetap do tangiang nami di ito nami, Tio dohot lae Situmorang. Jadi semoga cepat beranak cucu untuk amang inang semua di sini. Dan semoga semua acara berjalan lancar sampai selesai. Amin. Jadi, i do ma sian hami, amang parmusik nami, alai naeng ro hami menemui ale-ale nami. Baen hamu ma damang ende ni sasada ho. Ende na viral.